Ngithanda ukunibingelela nonke lapho kufinyelela khona izifundo zethu. Sibonga ukuthi siphinde sahlangana okhulumayo uBeno Maseko kanti angihambi ngedwa lapha, ngihamba nomzalwane uZathayaza Sisi. Mina ngunjabulo Ntuli. Siyabonga Baba Ntuli. Sizothi ke ngaphambi kokuba sichubeke nesifundo sethu sibe nomthandazo. Uma sicela uNtuli asiphe umthandazo wokuvula le nkonzo. Singavala amehlo. Bawethu asezulwini, Nkosi sikubonga futhi mina osibusise ngayo. Sikubonga ngebusiso sipha zona emehleni. Sikubonga futhi nangezobonakalo sinikeza lona ngasonke isikhathi nethuba sinikeza lona lokuthi sikwazi futhi sicela Nkosi futhi namanje sathi sifundo sakho bonakala ungenelela, bonakala kuba wena ukhulumayo. Konke Nkosi siyakucela egameni lakho. Amen. Amen. Isifundo sethu sanamhlanje kuyisifundo number 4 ekuyisifundo esikhuluma ngokuvuma izono, confession. Kuvesi lethu lokuvula likuZaga 28 uvesi ngo13 lifundeka ngalendlela. Ofihla iziphambeko zakhe akayi kuphumelela, kodwa uzivumayo azishiye uyakuthola umusa. Izaga ngo28 uvesi 13. Kanti futhi lapha uma sibheka futhi kumoya wesiprofeto otholakala ku Steps to Christ, uthi wona lapha, the confession that is the outpouring of the inmost soul finds its way to the God of infinite pity. So lapha ke kafushane ngesizulu sithi sona ukuvuma okungokuthululwa komphefumulo ongaphakathi kufumana indlela eya kuNkulunkulu onesihawu esingapheli. So ke isifundo sethu sanamhlanje sisinikeza indlela ekufanele sivume ngayo izono nokuthi yini into ekufanele siyenze kube ingaphakathi kithi, kungabi nje ukuvuma okungaphandle. And uma sivuma ngokunjalo then lokho kusenza ukuthi uNkulunkulu lona onomhawu ongapheli uzathi asithethelele futhi izono zethu. Angazi mhlambe brother Njabulo khona mhlambe uthanda ukungenisa ukuthi abafundi nababukeli babe nokwazi izinto ezathi sifundise ngazo namhlanje. Engakuthanda ukuphawula lana njengoba ufundile lana kuIzaga 28 verse 13, njengoba beyisho lana ukuthi lo ofihla izono zakhe angeke abe nokuphumelela lana. uNkulunkulu akasho ukuthi siconfess ngenxa yokuthi sifuna impumelelo lana, kepha bonakala abayilona encourageayo ukuthi sibe labo abanjani abavuma izono zethu ngenxa yokuthi sifuna umusa wakhe lana. Amen. Amen. Siyabonga. Ithi futhi kuloyo ovumayo uyakuthi athole umusa kaNkulunkulu, and uNkulunkulu uthi uza kuba nomusa kuloyo lana kuZaga. Kusho ukuthi into ekufanele siyenze kwamele sivume izono zethu, sibone ukuthi sonile ngaphambi kokuthi sithole umusa. So lokho kuyicondition ekufanele si-understand ukuthi ukuvuma kwethu nje akuya kusisiza ngalutho, but kwamele sivume ngenhliziyo evumayo. Amen. Yeah, singene kusigaba sangesonto. Sithi lana umusa kaNkulunkulu. Lana ke umbuzo wokucala uthi wona, when convicted of sin, what are we to do? Lapho sibona ukuthi sinesono, yini into ekufanele siyenze? Umbuzo lona uphendulayo iyo futhi ivesi esivule ngayo kuZaga 28 no13 kanye futhi naku James 5:16. Ngabe yini esitholayo lapho masizibona ukuthi sinesono? Esitholayo lana impendulo ikhulunywa futhi ngako lokho kufuna umusa kaNkulunkulu lana. Njengoba no Jacob 5:16 uyasho lana ukuthi confess your faults one to another and pray one for another that ye may be healed. The effectual fervent prayer of a righteous man availeth much. Kuthi uyasho naye lana uJacob ukuthi sibe laba abanokugucuka, sibonakale sibe laba abaconfessa izono one to another, lapho sibonakala sibe laba futhi abakhulekelanayo lana ukuthini sikwazi ukuthini sibe laba abaphiliswayo lana. So lokho kuconfessa kwethu kwezono lana kuNkulunkulu also it extends to abantu kanjani esinabo around thina lana. Siyatshela futhi nalapha ku Steps to Christ
ukuthini the condition yoku-obtaina umusa kaNkulunkulu, i-condition yakuthola lowo musa kaNkulunkulu kubonakala ku-simple and just. uNkulunkulu akayi-complicate indlela yokuthini sibe laba abathola umusa lana. Ubonakala usitshela nje of a simple thing yokuthini sibe laba abavumayo izono zethu. Akadingi ukuthi sibe on a pilgrimage ukuthi sibonakala sihamba sithi siyintabeni, sithi siyahamba siyozila endaweni ezithile, sihamba isikhathi eside lapho. Kodwa uNkulunkulu ufuna ukuthini sibe laba abavumayo ngenhliziyo, sibonakala sibanjani yilaba abasondela kuyo sizithobe. Amen. So lana amen siyabonga. Into esithola lana ukuthi akufanele size sizilimaze sithi hey manje because sibone ukuthi sinezono ne then sibone ukuthi mhlambe kufanele sizisike senze sizilahlele etshanini senze ukuthi uNkulunkulu aze asizwele abone ububi bethu sibenzile. But lithi lana uNkulunkulu udinga just nje into elula yokuthi sivume izono zethu, then masivume izono zethu kuye wathulungile uyakwazi futhi nokuthi asithethelele. Amazwi lana akuzaka athi yena lana lo ofihla izono zakhe akayi kuphumelela, kodwa lona ozivumayo izono zakhe uzathi zithethelele futhi uNkulunkulu uzaba nomusa kuyo. So into ebalulekile ukuthi masonile akufanele sibone ezifingathi lesi sono lesi kufanele sizifihle, kodwa kwamele sisivume kuNkulunkulu, then uNkulunkulu uzathi asithethelele kulokho. Kusigaba sika B ithi yona lana indlela kufanele sibe yiphi indlela edingakalayo i-attitude yethu noma i-character yethu. What attitude does this require in us? So lokhu kuthola umusa kaNkulunkulu kufuna ukuthi sibe njani isimo sethu. Njengoba sinikeziwe lamavesi lana kuZaka 15 verse 33 no Ezaka 19 verse 23 noMahubo 34 verse 8, konke lawo mavesi abonakala abanjani abayelawa nomuzwa oyi-1 lana ukuthini sibe laba abamsabayo uNkulunkulu, sibonakala sibaye laba abazithobayo lana. Uyasho laphana uSolomon ukuthini before honor is humility lana. So kubonakala kuba nani nokuzithoba before uNkulunkulu angathini asiphakamise lana. Uyasho futhi noDavide laphana kuMahubo 34 verse 18 ukuthini uNkulunkulu seduze kunalabo abanjani abanenhliziyo ephukile lana. So kubonakala kudinga ukuthi sibe laba futhi abacala nokuthi sizithobe before siya kuNkulunkulu lana. uNkulunkulu angeke amane siqolele izono ngenxa yokuthi simane siyaziconfessa, but kubonakala kuba njani kuba yiloko kuphuma enhliziyweni kulapho uNkulunkulu azathini abe yilona olalelayo. Amen. Amen siyabonga. So lana into esithola ke ukuthi masivume kokucala ukuthi sonile, then uma sesivumile ukuthi sonile bese sicela ukuthethelelwa, singaveli nje sithi okay I no yes isono lesi kodwa ke uNkulunkulu uzonthethelela, but wena enhlizweni yakho awukakayiboni lento, ayikakaconvince ukuthi no isono lento oyenzile. So ukuthi lana masivumeni. Kuba ngithanda ukufunda futhi lamazwi lana ku steps to Christ athi wona lana, if we have not experienced that repentance which is not to be repented of, and have not with true humility, true humiliation of soul and brokenness of spirit confess our sins, abhorring our iniquity, we have never truly sought for the forgiveness of sin. So kubaluleke kakhulu ukuthi masizihlole sibheke ukuthi ngempela lento engiyenzile iphutha futhi isono. Then ngokunjalo ke ngibona ukuthi inhliziyo yami iyaphuke, kungabe into nje ukuzisola kwaphezulu no high level, no akufanele kube lento le, kube ne deep search no understand ukuthi lento engiyenzile isono, then ngokunjalo uNkulunkulu ulungile ukuthi asithethelele izono zethu. Nokungeza futhi lapho iphinde ikhuluma ngaloko kuxolisa lana kuthini whether public or private kumele kube yiloko kuphuma enhliziyweni. Sometimes ungaba tempted ukuthi hayi uzoxolisa ngenxa yokuthi ubanjiwe kunobufakazi, then uba nani nokuxolisa but akuphuma enhliziyweni. Yiko lokho kuxolisa kukhulunywa ngakho lana ukuthi kungabi nokuxolisa kokuzenzisa, but kumele kuqale njani kuphuma enhliziyweni, wazi ukuthini uyilona uphule ngaphambi kwaNkulunkulu. Amen. Siyabonga. So akufanele sixolise ngoba sesibanjiwe, sicolisa ngoba sibona ukuthi senze iphutha.
Okay, masiyabonga. Masiyeke kwisigaba sangomsombuluko kwi-Monday ithi confessing and forgiving. Ukuvuma izono nokwenza njani nokuthethelelwa kwazo. Then kwisigaba sokuqala lapha Monday sithi sona when we have offended another whom have we also offended. If masithe sawona omunye nokomunye ubani omunye futhi sithe samona nana lana. Then kwi-verse iphendula amahubo ngu-51 no verse 4. So lana yini into esiyitholayo lana mhlambe ukuyibeka nje ukuthi uma ngithe ngawona wena then ngisuke ngone kubani omunye futhi yini into ekufanele si-understand lana kulokho kona esikwenzayo. Kuthi siyatshelwa lana kumahubo ukuthini uDavide uyaba nokuconfessa izono zakhe la uyasho ukuthini wenzile isono lana and akayenzanga leso sono kuphela kulabo bantu kepha unjani uwone nakuNkulunkulu lana lona ubonakala unjani oba uyo ojajayo zonke izono lana. So siyatshelwa lana kubuyiselwa back to leyo nto yokuthini sibe laba babanjani nokuxolisa futhi nakuNkulunkulu nanoma senzeni siwone against umzalwane wami lana. So siyatshelwa lana ukuthi sifune that forgiveness nakubani nakuNkulunkulu. Amen. Siyabonga. So siyathola kahle njengoba usho uma ngone umzalwane uyindodakazi or indodana kaNkulunkulu. So kuyafana nokuthi futhi ngone bani uNkulunkulu. So if mangi ngiza ngicela intethelelo kuwe kufanele ngikhumbule futhi ukuthi kufanele ngenze njani ngicele intethelelo kulona owumdali wethu okuNkulunkulu. Siyabonga ke inkosi ke ingathi ngasisiza ukuthi lokhu kona esikwenzayo masixolisa masingavele sikubrush off nje sikudlulise kodwa makube yinto esuka ngaphakathi enhlizweni ukuze igqineni nathi sibonakala sithethelelo. Uthi lana umbuzo wesibili so kungani kwamele sixolele abantu. Mangilifunda lelo verse lana kuMateyu 6 verse 14 no 15 iyasho ukuthini for if you forgive men their trespasses your heavenly Father will also forgive you. Lana siyaxwayiswa ukuthini lapho sibaye lapha abathethelelayo abanye uNkulunkulu uzathini nathi asithethelele lana. Ngibe nombuzo lana ngizibuza ukuthini ingabe kumele na sixolele abantu ngenxa yokuthi sifuna uNkulunkulu asixolele. But siyazi lana njengoba besolo sifunda lana ukuthini akufuneki kuphela senze yini ukuxolisa lana ngenxa yokuzenzisa lana ukuthi sizama ukuthola ifavor from kuNkulunkulu. But kumele ngaso sonke isikhathi sibe nani ne-heartfelt confession lana kuNkulunkulu, sibe ne-heartfelt humility lana kuNkulunkulu. Then sobonakala sinjani sithola ukuthethelelwa kwezono zethu lana. Singathetheleli abanye ngoba sinjani sibheke ukuthi uNkulunkulu uzosithethelela nathi. Yeah, into engiphawulayo lana ukuthi kaningi siyaye sifuna ukuthi sixolelwe thina izono zethu. But labantu esibonile asifuna ukubaxolela. Or mhlambe sizibona thina singaphezulu kunabo or mhlambe kuyinto engehlisayo if ngizofika ngifune ukuthi ungixolele mzalwane. But into ekufanele sikhumbule ukuthi sonke siya ezulwini elilodwa. So asikwazi ukuthi singabambelana amagcubu and ngingafuni ukukhulumisa. Ngithi hayi makumzalwane uNtuli angeke ngize ngimkhulumise. Ungonile or uzenza ngcono. Kodwa ke ngikhohle ukuthi lento engithi ngiyele enkonzweni ngiyakhuleka ngifuna ukuthi sibe munye. Noma simunye kufanele senze njani sizwane. Nanoma ngabe sonene kwamele siphinde sihlale phansi sizwane mzalwane. Hayi ngonile. Ngicela ukuthi ungithethelele. And ngize kuwe ngenjongo ukuthi ngifuna ini ukuconfessa isono sami ukuthi no man ngonile. Ngicela ukuthi sidlule kulento lena. Sizilungisise ukuze sithi masenza umkhuleko kuMateyu lapha sithi cela ungithethelele izono zami ngoba nami ngenza njani ngiyabathethelela abangonayo. So akufanele siwusho nje kodwa ngezenzo sibonakala singawenzi lona mkhuleko. So kufanele senze a practical experience kulento esizikhulumayo. Ngangena mhlambe ku C ithi yona what should teach us our duty toward humanity. Yini into ekufanele sifundise umsebenzi wethu kuluntu.
kuthi lana sibonakala sitshelwa ngokubaluleka kwani kuthando lana sitshelwa but fervent prayer amongst ourselves lana kuthini sibe yilaba abanalolo thando that covers multitudes of sins, singabi nokubalisa ukuthi lona wangenza lokhu nalokhu ngenxa yalokho angeke ngikwazi ukuthini ngimxolele lana. Kuthi sitshelwa ngokuthi lapho siba nothando yibo abantu abanjani abafulfilla yini the requirements of the law lana njengoba ashilo lana uJesu Kristu ukuthini love one another lana yiko umthetho abonakala kanjani asishiye nawo lana and lokho thandana kundlulela nakuthini sibe laba abathethelelana izono against one another. Nalana kuMoses prophet ku Ministry of Healing page 163 beyikhuluma lana ukuthini the inhumanity of man towards man is the greatest sin. Kuthi siyenza isono the moment sibonakala sinjani singaxoleli nabanye lana ukuthini yilo icebo lika Sathane lana ukuthini upon wrestling with souls sibonakala sibe laba ababa discouraged or rather discourage abanye ngokuthini singabaxoleli izono ngoba bazobheka bathini if akangixoleli umzalwane wami uNkulunkulu ngabe uyangixolela yini na izono engizenzayo. Kwamele sibe ngama-ambassadors kaNkulunkulu lana ukuthi si-represent uNkulunkulu uJesu Kristu is i-character yakhe. So if sibonakala singaxoleli or senza izinto eziphambene ne-character kaNkulunkulu then asikwazi ukumbonakalisa ezizweni noma ezweni esiphila kulo. So kubaluleke kakhulu ukuthi masibe nothando njengoba ishilo lana kubaRoma ithi yona kubaRoma 13 verse 8 ithi owe no man anything but to love one another, for he that loveth another hath fulfilled the law. So kwamele sibe yilabo abathanda omunye nomunye, singabi nesikweleti nomunye, singabi na anything to do nomunye umuntu. Singadlulela ke kwisigaba sa ngalesibili esithi yona specific and sincere. Ithi yona lana ke what sins must be confessed publicly while others are confessed to God alone. Iziphi ke izono ezingavunywa ngosobala emphakathini, kanjalo kukhona futhi ezinye lezi ezingavunywa kuNkulunkulu kuphela. So yini mhlambe esiphawulayo lana kuamazwi atholakala kuMahubo 32 verse 5 kanye nakuMateyu 5 verse 23 no 24. Masifunda lana kuMateyu 5 verse 23 la kugcinini ku verse 24 ibonakala yakhuluma lana ukuthini lapho siza kuNkulunkulu to first ask for forgiveness. Uyasho lana uMethi ukuthini leave thy gift before the altar and go thy way, first be reconciled to thy brother and then come offer thy gift. Ukuthini kubonakala kukhulunywa futhi ngaloko kuxolelana lana ukuthini lezo zono nanoma zibonakala between mina nomunye umzalwane kumele zibonakala ziqale zinjani ziba lezo ziconfesswayo lana. Sibonakala sitshelwa futhi ngokuthini kuba nezono sizenza ngaphambili kwabantu abaningi. Sibonakala sitshelwa ngokuthini kumele lezo zono nazo sibonakala sinjani siziconfess amongst all of those people lana, but sitshelwa futhi ngezinye zono lapho ziba njani ziba between mina nomzalwane wami. Lezo akufuneki ukuthi manje sengiyoma phambili enkonzweni ngaphambi kwabantu ngizikhombisa ukuthi nginoxolo lana ngibonakala ngiconfessa into enjani engiyenza against umzalwane wami, but lokho senzani sikhuluma mina naye umzalwane wami sibonakala siba nani ne-resolution. Amen. So siyabonga ukuthi isono esenzeke ngasese masilungiswe ngasese, isono esenzeke publicly noma emphakathini masilungiswe emphakathini. So yikho esikuthola lana ukuthi masingabonakali sesithatha izono zami engisenzile privately then sengosifaka phakathi emphakathini noma ebandleni. Lokho kungahle kwenze njani kuwise abanye abantu abano spirituality esisese weak. So into efanele si avoid leyo, sibheke ukuthi isono senzeke kanjani. That's why lana ku gospel workers ithi yona sin of a private character is to be confessed to Christ, the only mediator between God and man. Every sin is an offense against God and is to be confessed to him through Christ. So yinto efanele si understand ukuthi mangenze isono ngisivuma kuJesu Kristu. Then kuB ithi yona what is the purpose of true confession? Kuyini injongo
vuma izono ngokweqiniso. Ukuthi lana masingalifunda le verse la ku 1 Samuel 12 verse 19 ithi, and all the people said unto Samuel, pray for thy servants unto the Lord thy God, that we die not, for we have added unto us all evils the sin to ask us a king. Uthi lana lokho confessa lana sibonakala siba nako lana kuthi simele sibe laba abanjani ababheka kuNkulunkulu lana, sibe laba aba-understandayo ukuthi siwonile against uNkulunkulu lana, we are suffering the consequences of isono lana. Sibonakala sitshelwa ngama-Israelites lana ukuthi babe nokuluza ithemba kuNkulunkulu lana, bafuna inkosi, but babonakala abanjani baba ne-true confession kuNkulunkulu lana ukuthi bangezile ububi ngaphakathi kwabo ngenxa yokuthi bafune inkosi, bafune ukufana nani nezinye izizwe around bona lana. So the same kubonakala ku-apply nakithi lana, the purpose of true confession ukuthi sibonakala sibuyiselana noNkulunkulu lana, si-acknowledge lana ukuthi simonele uNkulunkulu. Amen. Siyabonga nje ukuthi lana indlela bese baphume ngakhona kuNkulunkulu, bazifunela amakhosi, benza izinto ngendlela ekungasiyo ngokomthetho kaNkulunkulu, kodwa ke ngokucela ukuthethelelwa ngendlela eyeqiniso, yikho lokho kuzathi kwenza njani, babisa enkosini uNkulunkulu. And then ithi lana futhi ku-C, what practical action should follow confession? If mase uthe wavuma izono, then yini ekufanele ibonakale ngezenzo manje njengoba sesivumile, then izenzo zethu kwamele zibe njani? Kuthi lana sitshelwa ngendaba kaZakewusi lana ukuthini, the moment abonakala confessa lana ngaphambili kwaKristu lana, abonakala abanokudabuka lana makabona uKristu lana, bonakale abanokushintsha empilweni yakhe lana. So the same way nakithi lana, the confession ebonakala iba acceptable ngaphambi kwaNkulunkulu ilena ehambisana nezenzo lana, ukuthini lapho sithi sixolisa kuNkulunkulu kumele sibeke away the evil from our own eyes lana, cease to do evil lana, njengoba uIsaiah sitshela lana ukuthini sibonakala sifunda lana to seek judgment lana, sibonakala siba laba abanjani abasukayo from lezo zono, sibe laba abahamba noNkulunkulu. Amen. So lana i-practical life iyadingakala ukuthi ibonakala ukuthi ngempela sesiguqukile kulokhu esithe sakwenza noma okuyisono. Asingeke sivele sivume nje kuphela sithi thina hayi siyavuma izono zethu, kodwa isimilo sethu nezenzo zethu zisase kulento ebesithi thina siyayivuma. So lana a practical change into efanele kuyibonakale ngezenzo zethu. Ithi lana ku Ezekiel 33, if the wicked restore the pledge, give again that he had robbed, walk in the statutes of life without committing iniquity, he shall surely live, he shall not die. So if ngithe ngakurobha, angeke ngifike kuwe ngithi mzalwane ngiyaxolisa mani ngeke ngakuthathela imali yakho eso, and then bese angilethi le mali kuwe. Kusho kona ukuthi angivumi, ngoba ngivuma ukuthi nje ungixolele ngisuke ngihambe, but isenzo lesi ngisenzile angiboni ububi bazo. So kwamele kube khona izenzo ezibonisa ukuthi ngempela sivumile lezono zethu, saphinda futhi saxolisa kulokho kube sithe sakwenza. Singene kwisigaba sangalesithathu esithi sona danger of self justification, ingozi yokuzilungisisa. Kumbuzo oqala ithi wona lana, when the Lord asked Adam and Eve about their sin, how did they imply that it was not really their fault? So uNkulunkulu lana uye wabuza uAdam noEva ngesono ebathe basenza, kodwa ke yini into esiyibonayo lana ebonisa ukuthi abazange bavume icala noma isono ebathe basenza. Lana masilifunda le verse kuGenesis 3 verse 12 no 13, sibona uAdam kanye noEva babonakala babanani nomqondo ofanayo lana. Kucala uAdam uthini, uthi yilo mfazi obona njani onginize yona lana, obonakala kanjani oyenze ukuthi ngibe lona enza isono. And then makuya kuye yena uEva naye uthini,
uthi ile nyoka ubonakala kanjani oyidalile lana yenzani eyenza ukuthi ngibe nesono lana. So kubonakala kuba nani ne-shifting of the blame lana, wonke umuntu uyashifta uthi ilona lona ubheke lona lona ubheke lona, konke lana kahle kahle kugcina ku-implya kahle kahle ukuthi ubani uNkulunkulu oyenze ukuthini kube naleso sono lana, the responsibility of their fall, then bayashifta iblame kubani kuNkulunkulu lana. So sicwayisa ukuthini singabi na that same fault finding enjani ebe no-Adam no-Eva la kuthini bashifte the blame and eventually banjani bablame kahle kahle izenzo zikaNkulunkulu lana. Ya le ndaba yamangaza and kuyinto esiyenzako nathi lena, sizozama ukuthi sibeke iphutha ngomunye umuntu, singafuni ukuthi sivume ukuthi lento esiyenzile siyenze ngoba sisesimeni sokulingwa usathana, kodwa ke sifuna ukuthi kube iphutha lomuntu ukuthi hayi lento ngenziwe ngoba ubani wenze 1 2 3 kungakho nami ngiyenze kanje. So lana siyathola njengoba sokusho ukuthi abazange bavuma ukuthi bonile phambi kaNkulunkulu, instead banikeza shifting kunokuthi ba-accept i-responsibility. Siyatshelwa ke ukuthi kuyingozi kakhulu lokho ukuthi akufanele sibe kanjalo. Ku-B futhi iyasho lana ukuthi why does self-justification make confession ineffectual? So if senza sifuna ukuzilungisisisa thina, ukuzivuma izono zethu kuyenza ukuthi kungabi namzwelelo. Sitholani lana kuJob? uJob uthini ngale ndlela lena? uJob yasho lana mangayifunda ithi, if I justify myself, mine own mouth shall condemn me. If I say I am perfect, it shall also prove me perverse. Kuthini sibonakala sitshelwa lana ukuthini lapho siba ne-self justification ukuthi hayi akusimo obonakala kanjani oyenze leso sono, rather him obonakala o-leaded to that sin lana. Sibonakala siba laba ababa making in ama-excuses, we do not feel the guilt kahle kahle lena enjani ekufuneka sibe nayo lana. So it starts by us having in the guilt and understanding in the extent of sin lana, the extent of in ububi isono esinjani esiba nabo ngaphambi kaNkulunkulu lana, ukudabukisa kwenhliziyo kaNkulunkulu. Then sobonakala siba laba kanjani abangeke babe ne-self justification lana before senzani siconfessa lana. Ya ithi lana lokhu kokuzilungisisa thina ngokwethu kuvela kuSathane ucobo lwakhe. So fanele sazi ukuthi lokho uNkulunkulu akakwamukeli. If thina sizofuna ukuthi singamukeli isono noma iguilt esinayo, then masazi ukuthi uNkulunkulu ngeke akwamukele ukuvuma kwezono zethu kunjalo. So kufanele sibe labo abakwazi ukumelana nento esiyithe sayenza ukuthi Nkosi ngonile, ngicela ukuthi ungixolele, and lokho kube yinto ephuma ngaphakathi ekungasiyinto yokuzenzisa. Masibheke kwisigaba sa Thursday, ithi open confession, ukuvuma okusobala noma okusobala. Ithi yona lana, how did Paul humbly and specifically acknowledge his sin? Njengoba sikhuluma ngokuvuma ukuthi masivume izono zethu singafuni ukufihla ngomunye umuntu. Ithi lana ke uPaul wenza kanjani, uzivume kanjani izono zakhe? Kuthi lana sibonakala sitshelwa ngaye lana uPaul ukuthini i-attitude bekahlala anayo lana ngaso sonke isikhathi lana, bekabonakala abayilona onjani oba nokuzithoba lana before kuNkulunkulu lana, bekabonakala acknowledge in the state or the condition kanjani akuyo lana. He made no excuse for sin or athini abe ne-attempt of self-justification lana, kepha bekanani bekahlala anani ne-genuine repentance ne-humiliation lana, bekazithoba lana, bekangazami ukuthini alesine the guilt or a-reduce the guilt upon himself, but bekabonakala njani angazishildi ngaso sonke isikhathi abayilona understand the darkness efika nani nobubi besono lana. So bekazama ukuthini abe open and humble himself kubani kuNkulunkulu lana ngezono zakhe. Ya into uPaul uyayibala lana uthi yena bengihamba kuma synagogue, abantu bayibe persecute amaKristu abulawa, uthi
ngangikhona izwi lami lalikhona lapho lenze njani lifakazela ukuthi mababulawe. Ungacabanga usendaweni yamaKristu ukhuluma nawo batshela ukuthi lento ngayenza kodwa ke manje angisekho lapho. So uyasiv